Gavana wetu ni mama, ni Kawira Mwangaza. Gavana wetu ni mama. Maendeleo aja kaunti ya Meru ni kabati kabati, kaende kaende. Gavana wa kaunti ya Meru, mukathe Bishop Kawira Mwangaza, akiritaniria o ntuku o ntuku gutigira ati nakinyite maturene kona cionthe nikenda gukinyaniria aana ba Meru witi na mbere buria babataritwe nibu na nkuruki, agiciumia o muthenya o muthenya kuuma kagita karia ajukirie giti kia ugavana aja kaunti ya Meru, kwithirwa ari maturene kwaraniria na Ameru, kubathikira na nkuruki kubaingiria mobatu jao. Rie ndiunga yawe ya gwiti na mbere nombete kwithirwa agikinya ntere cia Gitie, wandi ya Kiagu, gicigo mbunge gia Central Imenti, aria ombite kwithirwa akiamukirwa na gikeno na wendo bubwingi ni akari guntu guku. Wapi kelele ya mama? Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Mami wenu atijire. Atijire gukethia twana twakwa twa Kiagu, twa Gitie, wi babega. Mwathani ni mwega. A muntu. Nkwendete mami wenu. Uma. Mami wenu e karibu. Utimbone na njara ketha mami wenu e karibu, e karibu, e karibu, e karibu, e karibu, e karibu. Akiaria, Gavana Mwangaza noritie akari guntu guku kwithirwa bakimurombera niuntu bwa igamba riria ari nario ntariki 15, nikenda akomba kwithirwa akiumbana na gwita na mbere na kuritira aana ba Meru ngugi iria aciumitie na inya inene kinya ari na magamba jaja na guchukumwa gukwingi gutigira ati aana ba Meru nibombete kwithirwa bagikena. Tariki 15. Na aria Nairobi. Ukandombera? Ukaromba Murungu? Nontu guti umbathithitie. Ankubera atiri, umbirekera i makosa. Babwiri antu a mbeu ya andu a biu bienu, twikirie ni antu ba Kiagu. Jau i makosa? Makosa ja kuurirwa? Ankubera atiri, antu utura kurwa nani ri, jukia barabara iji ikuthuka, kuuma Rabine mwanka naaja, no uregere mithithia, mithithia nyiketha iyo gukunda. Ndauga ukwe makosa, kambwiri kurumirwa buu, uga barabara ethithue ni national government makosa jario, na inya ngacokeria narua, ukethirwa barabara iji ni county government, ndingwa ndaumire au tene, lakini ndageria kuthithia bambikia kari bari gweta kuririra nao. Ndauga tutina barabara i makosa. Shaitani ashindwe. Uni ga nkuuga atiri, mbasari nontu twitite kweja na thaa ii, aana bagicoka cukuru, mwana akanenkerwa 1000 na anenkerwa ithano, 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 ithano. No muciari aikie muruke. No muciari anoke kiumia kimwe. Nkabera 5000 mwekuru akethirwa akunoka ibanga, acwirire ithano iu ingi. Na indi aberwa uu bambikia kari bari kairi gwita kuririra nao. Shaitani ashindwe. Nandi uni ndienda bumbikia ngugi ya maromba. Indiraugire ntiromba murungu jwa kibiri. Tutiromba mirungu ya kibiri. Tukaromba Murungu uria uturaga iguru. Murungu wa Israeli. Murungu wa Isaka, Murungu wa Musa, Murungu wa Jakubu, Murungu wa atheru, niwe tugatura turomba. Nakinyite ntere iji iche Kiagu gitie na witi na mbere bubwingi mono butang'ana kwoneka guntu guku, na mawiti na mbere jangi jamaingi jaria thirikari ya Gavana Mwangaza yumbite kwithirwa igikinyaniria kiri wandi iji ya Kiagu, ombite kwithirwa agitariria jonthe jari mawega ja kuguna akari guntu guku. Community promoter betu, baria baijura mbendete na inya, tubanenkere ndawa, bambirie kuthiuruka mashinani kairi uria beta. Ndauga naarua ndija, arimi betu ba ntura iji, ibwijura kiumenie. Antu atutonyithie twanda mbeu iti kubua. Ndete mbeu, kuuma au twire Mwathani aturithirie mbura, tukethe. Na mbeu iji, ukwona aja, ankwenda ugutangasira no wigurire muntu uria Probox yewe. Mbeu iji no ithomirie mwana ugatiga gutindanira mantu a bursary. Mbeu iji no yakire mwekuru nyomba ina chimney. Mbeu iji no igurire mwana wetu bikibiki. Twamianda na witiki na Mwathani urithia mbura. Ikarugura njira inthongi, nyosi biu na saruni tubaika. Na indi auga ndija ndibutharima nio, na turombe Mwathani atutharime turi amwe. Ndacoka ndarikana ntura iji ina ikundi bietu bia ekuru bibingi. Ndauga ndibaretera macuguria. Bakikae biatho bietu bena cuguria cia mami wao. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Na ibwije cukuru iji, iti vocational training center yetu. Indaminenkere 1 million. Ndaminenkere 1 million, iringaringeni karwe. Ya kwambiria gwaka dormitory. Na intiji imbi bakire kana dormitory kana imbi bagwaka. Bagatwira, lakini butiraigua? Butiraigua na matu? Na riria twari saidi iria indanenkere ikundi bietu bia ntura iji pipe cia ruuji, ndanenkerwa Mujwa Kija Igane Water Project, ndanenkera Ngonga Water Project, ndanenkera Kathie Water Project, Igane Gitiye Kija Water Project, na Kandiga Mpuga Water Project. Pipe cia ruuji. Tikaba kwaria? Kabati, kabati. Na riria ndari muro juria, itwanenkere Glory Dancers bikibiki, na twanenkera Kija Ngonga Youth Group bikibiki. Ni bikibiki nkari ciera andu. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Itwejire kairi turanenkanira mburi kana mbeca cia mburi gikundi gietu gia Kaimenyi Nguna Self Help Group. Kenda bagura mburi. Na mburi cia iria. To tukuritie? To tukuritie? Itwejire kairi turanenkera ikundi bia ntura iji. Twabanenkera mbura twi makandune. Mbeca kenda bagura mbuya, bagura nguku na sorghum. Na ikundi biu bionthe biringaniri bia Kiagu, total ya mbeca ciari 7 million. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Biari ikundi bibingi twabinenkanirire muro nderea. Bia ntura iji biria biario na biria biejire mbeca, ikagwiria Ngonga Caterers Group, Morning Star Ngeene Group, Gitiye Ngaicionia Window Group, Kagwiria Gatune Women Group, Kija Murango Women Group, Kawira Ngonga Women Group, Ngaicionia Gitiye Water Project. Na uti gikundi kia bindathoma gitonere nkuruki ya ngiri magana jairi, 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 jairi. Itwonokete kana tutwonekete? Itwitite kana tutwitite? Mbere ma MCA bathukie mubango jwa ng'ombe. Na baiga uguo ti ng'ombe ikaejanwa, lakini ntikuuga wetu nontu wetu no support a mama. Ndabera kwina ekuru babaingi mono ba Kiagu bati tuburi, bangi inya bati nguku, na bangi bati ng'ombe. Ituthithie mubango tunenkere ntigwa iji ng'ombe ya iria. O ri ndauma ari nkairi, na ndeja ndene Kiagu ndanenkera mwekuru wa ntura ugwitwa Catherine Mwonjeru ng'ombe ya iria. Ma MCA jaragita mubango juu. Barauga hakuna. Ndiragwatirwa inya ndee nkieja na ng'ombe kiri ekuru ntigwa. Shaitani ashindwe. Itwaere mwekuru wa ntura iji ng'ombe ya thirikari, reka nacio kuria iri ciakwa, ng'ombe ya iria ki mwekuru ugwitwa Catherine Mwonjeru. Umwiji? Koro baumenya? Ario? Bwana asifiwe. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Indanenkere Ngonga ka Ndiga gikundi kiao ciringi 100,000 kenda bomba kwonjorithia, kwonjorithia, kwonjorithia. Kabati, kabati. Na twacoka twareta milioni 1 nontu bwa cukuru yetu. Nandi mama no ciumia kati uciumia. Nethirite akigwatanira na MCA wa ntere iji cia Kiagu, tawe Honorable Simon Kiambi, uria ukenerete ndiunga iji ya Gavana Mwangaza na kuuga ati ni ya uguni bubunene na ikomba kwithirwa ikireta ugaruruku bubunene nturene guntu o guku. Aria Kiambi akiaria ainyiritie ati kathina karia batigarite nako guntu guku ni ka kuthukanga kwa barabara. Ibwega, Excellency Bishop Kawira Mwangaza, nontu bwa kwija Gitiie Polytechnic, na antu bai ba Kiagu na ibakwendete. Uria nkauga, ntiaria mantu jamaingi, ka nkauga, uni mbitaa na mikakati iria ugite, ja nandi wauga mantu a bursary, wauga bursary every location. Kiagu twithagira twina location ithatu, twina Kija location, Makandune location, na Kiamuri location. Kwou kwina ontu i milioni 3 ici ikeejanwa, kwou Kija location, aana ba Kija baka receive 1 million. Ba Makandune ba receive 1 million, na ba Kiagu kia Muro 1 million. Ti sawa sawa? Aya, cukuru iji yetu ugategera ni nkuru mono. Excellency Bishop Kawira Mwangaza. Na inkumenya twina thina inyingi na challenge inyingi sana. Kinya ukeja na ithanduku uretete mwana cukuru utenda, erwa ageta kuthomera cukuru iria mabatine jau. Itwithagira twina challenge, na ni anjirire kagita karaja, lakini itionanagia gukura kwayo. Indi twina ugwe mbiji igakura. Nontu bwa mbere, nurejire utunenkera mbecha 1 million, na utunenkera milioni ingi na iri ndene ya Gitiie Polytechnic. Kiria nkauga, atukarombera ngavana. Uni kinya ndaga naria, ndana ki mwekuru okwa na ndugagira kithere na nkara. Kwogu kinya ndaga mbecha naria, ntina thina, indi ana antu betu bakare bwe. Ndi na ma challenge iria Excellency Bishop, iria twinio thina ndene Kiagu, i njira peke yake. Mathithio jau jangi jonthe nututhithiritie. Na gitumi uni tugutecwa twi Kiagu ward, twitecwa gintu kimwe. One, njira iji kuuma kwinama mwanka Mitunguu, njira iu, mujumbe eja augaa ne county. Tweja tukauga ne mujumbe. Antu bau baturingire kura bonthe, na bari batatwathuranire. Gukari ugukari, gwatuika kuna any contribution, gwatuika community kwerekania mibango yauga ithondeke njira na itutetherie. Nkaromba Excellency Bishop, wethe ikarori kamwe atusupport nako, nikenda tuthondekera antu betu njira. Tutitikiria njira ya mujumbe e Kiagu ni imwe aki ekuuma Gasibi kwinama Marimanti, lakini ugeta Muchwa, ugeta Mwanganthia, nontu Mheshimiwa Mwanganthia rutere rwa kirima, ukethira njira nkuruki ya 10. Nikenda gutuika Kiambi, guti ngugi aritire. Igukumbitikiria ndume ngavana, ndume ki ngavana, mbite gikirima nikenda atutethia. Gitumi uni ndi ki ngavana, kari president wa Meru County. Na Na agicokia untu bubu, Gavana Mwangaza naugite ati barabara iria ciri cia thirikari ya kaunti ya Meru naciumitie gutigira ni ithondeki cionthe, indi barabara ya mubunge guntu guku atithira akimiringithia na akiuria mubunge wa ntere iji Kirima Nguchine kwithirwa akiujuria wirane bwawe bugutigira ati nathondekerete akari ba ntere iji cia Kiagu barabara. Barabara iria iri ya national government ni iri national government. Nontu ndatonyera mantu ja national government, uni nkathirwa impeachment ingi na ntikwenda. Ntikwenda. No, Nontu agatura kuuga, "Ngai ndejire ndajukia barabara, akienda gwikira rami, ndekira maramu." Nandi neeje atwikire rami kuuma au igwatana na mitungu. Kwi makosa jaria au? Aigua na arua ukamwona mathikone akirumana akinduma. Nandi bwacemania mwe mathikone, mwireni ngavana augire, naite barabara au ikinya monka i mitungu na ikirwa rami. Na kethira akiumbana nio anenkere mithithie ni uuni. Kabati, kabati. Ikundi kathumba ntere iji ni biumbite kwithirwa bikigunika na into bia urugi birio machuburia ja manene na into bingi bibingi, nikenda gutetheria gukiria ikundi guntu guku. Ari mboka? Mbije kiari ki? Witagwa atia? Atia? Gikundi wapi Mike? Gikundi giaku gitagwa atia? Ima katema. Kuria memba baria be gikundi kiu. Ibambonie na njara memba be gikundi kiu. Eke. Kou gikundi giku jatigitiku. Nandi mwakuru uju ri, na memba bawe ri, batikaria kamuthangene nkeja bwonero. Tumfuate mpaka pale juu, ara muthangene, ara nthakere, ubonia njara. Yes. Amemba. Gikonene kiria. Amemba bawe bonthe, ba gikundi kiawe bethe baria aria. Aya, twina karembo kangi gukaije. Ibi, na antu bakeja ba ikundi bieri. Twina karembo kai gukaije. Na gutina inya gicimbi ukia mwirega jwenu kweli. Guti ikundi inya kirio gikinene. Gikinene kiria kirungamirite bia nture. Kiria kinene ki bingi gicimbi yu. Kiku ki gicimbi yu. Ikio ki? Ekumutongeria ucimbi yu ya gitia. Ngoja kidogo kamrembo. Wewe, kari kai mukaije? Ikaga gikundi, kati ga gikundi kia mwirega jwaja? Twitagwa atia? Gitiye goti simbi yo. Kina antu bang'ana? Kina antu 96. Ima? Kuri baba baria? Abaria ri ipatie baba? Bari mwanya uu? Bara betanire i mwanya. Ki kina 96? Nandi ki kina 96? Nontu nandi igukonia babaingi bwega, bwega, bwega. Kia kamurendi ka? Gitite gikonene kiria? Twite ara kwina dome itwatere. Yeah, twite ara greenhouse. Pale kwa greenhouse. Twina mera ki greenhouse, Domitila. Pale kwa greenhouse. Bete oria, igukumenya na antu bekundi ete gikonene au. Tuthingateni Domitila ara greenhouse-ine. Domitila etaeta, oya kwi mwana etaeta kidogo. Yes. Aya, ekuru baba atigwa na mwiba yiku kweli. Menye ibiji kwa baba te kundi na batena thina no twasikana. Utwenga atigire uti kundini. Na ndia tukwenda kumenya kwi gikundi kingi gikinene kiria gitagwa atia? Uju. Gitiya buthuguci. Gitiya buthuguci ciari ndieko. 180 members. 180. 180 na ithui eri aturi. Kuma ndi Thingithu mwanka ndiria. Antu 180 members. Kiu indi na babaingi mono. Ina gi upwa gite wala kirasi. Kirasi. Kwa nini, yes. Twende pale kwa class, kila mtu. Yes. Wewe, wala ako baba tiji na bale. Tauga bau bakare wau, bara bangi bakare oya, na ndi kiri kingi, gikundi kingi gitete aria. Yes. Gikundi kiu, toro kiritwa atia kiria gitite mbere? Abothuguci. Abothuguci. Gitiye. Gitiye. Gitite konene iria. Bonthe babuthuci Kitii baijene na munene wao. O antu na munene wao. Aya. Murume maciarire jaja itonyoria ari, no baba bakaganwa. O baba. O baba ibo bakaganwa maciarire ba. Ii. Igiko kingi giatigwa gikinene. Ii. Sorry, giaku. Kwene CBO. Giaku. Kwene CBO. Weza. Kei giaku. Kwene CBO. Ai, kindu giku. Eko kwene. Ndio eko. Kwene iriku? Etera, etera, kwene iriku ndio. Ao ndio eko. Oka ikundi kia Ngirore, traditional dancer. Mbirere Kawira au, mbirere Kawira au. Ba Ngirore eko. Ngirore. Aya. Ngirore. Au bakunia mea tukaringanira amwe bonthe. Aya, giku kingi kiria kirumite babaingi. Reta bicuguria biria. Mukuru uria ucimbio eku. Wapi makofi yao? Aya, njona abe owena. Na kwina kira kiri aria? Na mwana kiri aria? Ina Mike, bidii, bidii, bidii. Bidii. Boda boda inagwikia sufuria murumo. Nimo maya, nimo maya. Bye. Aria community health promoters nabo bombete kwithirwa bakigunika na kits ciao cia kubatetheria kwagirithia ugima nkuruki maturene. Unapiga makofi kidogo. Madaktari, inua, inua, inua boksi yako. Inua boksi yako, daktari. Inua boksi yako. Arimi nabo batitigi utheri no bombete kwithirwa bagitetheka na mbeu cia mpempe cia kwanda, iria ni cia kiwango gikinene na kia iguru gutetheria arimi guciukiria kiri urimi bwao. Ndiunga itigite akari na gikeno gikinene bagicokia nkatho niuntu bwa utethio bubu buria Gavana Mwangaza ombite kwithirwa akibaguna nabu. Mbete gwakinya, nkwira gavana ibwega niuntu bwa kuturetera ndawa, niuntu bwa kwithirwa antu bakara baturagia mantu ja ndawa. Itukumucokeria nkatho mono, tumwirage endelee o uu, atikeje kwendelea kumakua ni antu baria bakumukagia. Ona inya aigua na aria aigua, Murungu ari amwe nawe. Na inkuga ibwega kiri bonthe baria bari aja, kiri ndaktari bonthe baria twitanaire nabo ngugi. Inkuromba bete na mbere gwita ngugi, baitirire community ngugi na njira iria yagirite. Ibwega, ibwega ngavana, na ibwega sana. Mariitwa mbitawa Rhonda Bartholomew, kuuma ntura ya Kiagu. Tucokia nkatho narua mama wetu kutwaa mbeu na ndawa. Itukuuga Murungu amutharime, nete na mbere kumwonekanira, natwi tugeta na mbere ya kumurombera inya nontu bwa mantu jaria ethiritwe enajo na musukumo. Tugeta na mbere ya kumurombera, nikenda Ngai amwonekanira, nete na mbere na gutwitira ngugi o ja uu otwitira. Batwi twi community health promoters, kwou ndawa iria twamukira ntuku ii cia narua, tugetania na ntura cietu twibaeja na kubaritana uria babati gukara, nikenda health yao igakara bwega. Wa Manyara, Francis Manyara, kana kairi riria mbijikene mono Franco, Mwathani atethie ngavana mono, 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 nontu kinya bwatwa ndawa iji, kenda antu betu na aria macinani baambiria kwora. Kwa hivyo narua tukwibwaga mono mono, nontu bwa mantu jamega yatwithirite etie. Mwathani amutharimae ntuku cionthe akiumara na agicoka. Gavana nkatho nontu bwa ngugi iria atwithirite, na tuthithiritie mantu jamanene mono ja community, niuntu bwa tunengera ndawa tukoria antu iria cioretie antu na wingi mono. Na nikio ngucokeria nkatho na njune, na inya tuthithirie barabara na mantu jamaingi, batu tugeta na mbere kumukathaga na kumwikirira mantune jawe jonthe. Ria ngavana wetu nkatho nontu bwa ntuku ii nthongi kwija Kiagu guturiungira na gutunenkera mbeu na gutunenkera kinya cuburia cia gukara mwirigene bubwega. Tugeta na mbere na mwiriga, na tugeta na mbere kurombera ngavana wetu, na turiuga ngavana ni mama. Ni antune aa ba Uthuguchi, ankujukia kanya gaka ga gucokeria ngavana wetu nkatho, aswa na ngurubu yawe, nontu bwa guturikana. Tutona muntu uturikanite Kiagu ward, ngavana noe muntu wa mbere kwija Gitie gututethia na cuburia na kinya mbeu e kwanda. Kwou nkatho cietu imukinyire, na ikinyire kinya mwene inya Murungu o amwe na timu yawe. Ibwega, ibwega, tugucokia nkatho nkuruki nontu bwa ngavana wetu wa Miru, uria twendete, na atwigua mianka 10, na akamaka, nontu itumugwete turi Gitie. Nkuruki twacokia nkatho ikureterwa ndagwa, kureterwa mpempe, kureterwa macuburia ja ikundi. Kwou ka twina nkatho inene, na i mianka 10 agakara ku, na nkuruki na Murungu amutharime, na atharime kamiti ewe, na organizer bonthe, Murungu abatharime kwa niaba ya, asante. Iwe, uni mbitawa Stella, ciari ndi o Precious Gitie. Twina nkatho mono nontu bwa ngavana wetu guturikana na gutwa cuburia. Ingwitikia gikundi betu bena kugwirwa mono, na itukurombera ngavana Murungu amumbanire na amukirie na amucindanire mantune jonthe. Atikorombwa, we no kumbana rionthe. Tukuga ibwega, gikundi ugeni nkemi. Mheshimiwa, nontu bwa nteto iria twona narua ntuku ya narua, tugwiritue nontu bwa mpempe, cuburia, ikundi narua. Narua twina ikeno ake ngavana wetu, narua twina ikeno ake. Narua mantu amega ake, Murungu arakutharima, arete na mbere gukwonekanira ntuku ya narua, na wite na mbere kung'ang'ana mantu jonthe jaria ugakurukira ngavana. Ibwega. Kwou itukuuga Murungu amutharime na ngavana wetu wite na mbere kuririkana kaana ka Miru.